Munasqa khuyamasi campo pampaspi noqanchej purisajtinchej tinkunakuspa ichari ashka t'ikaswan q'aparisajta muskispa noqanchej kusikunchej ichari ajina kikinta kawsayninchejpi q'apanan tiyan nin Señorninchej. Chaypajtaj invitayki kunan día kicharinapaj kay maychus kasan iskay libro Corintiosman iskayniyoj 14 chijllasqa nina jinata. Chaywanpis Diosman graciasta qospa kachun. Payqa pusawayku Cristo atiypajkunajimana. Diosqa tukuynejpi noqaykunnejtaj rejsichin yachachispa sumaj q'aparisajta incienciota jina. Imayna kasan kawsayniyki munasqa khuyamasi? Allintachu q'aparisan? Señor Jesucristo evangelionman jina? Ñawpa tiempopeqa pichus atipaj guerrastaqa paykuna puriyachaj kanku maychus q'apasaj incienciowan jina. Chaypitaj paykunaqa kusirikuj kanku pichus mana atipajpajtaj wañuy q'apaj karqa munasqa khuyamasi. Jinataj kunan tiempopi tapukuna tiyan noqanchej, imaynata noqanchej q'apasanchej, imayna kasan caracterninchej, parlasninchej chantapis yuyayninchej, allintachu q'apasanchej? Diospaj qhelqasqanpi imatachus noqanchej ñawirisqanchejta kunan diaqa qhelqasqalla munasqa khuyamasi, pero Espíritu Santo churan sonqonchejman creeyta porque palabranqa atiyniyoj. Yuyaychay kunan día imaynata qan runamasiykita yachachisayki, tal vez ayqechisayki porque mana allintachu q'apasayki. Qayna parlarqanchej icharí imaynata noqanchej allinta kawsanata. Si noqanchej allinta kawsasun chayqa chay kikinta ruwana tiyan. Mana jinata ruwasanchej chayqa millayta q'apasun. Ajinata runa masinchejta ni jayk'aj rejsichisunchu Diospaj evangelionta. Kayqa lingrinchejmanta ashkata noqanchejta uqharichiwanchej imayna cristianos kasanchej kay tiempopi. Ama faltaychu k'aya día tinkunakuspa kasun watejmanta.